and foremost, thank you all for joining us. ではこれから各遺跡の特徴とそして全体的なこのリトリートのビジョンについて話をしていきますが、まずは皆さんお越しいただき本当にありがとうございます。As you all know, I specialize in ancient monuments. ご存知のように私は古代遺跡の専門家です。Ancient gateways that merge in a science and metaphysics of consciousness. 意識の科学とメタフィジクスを一つに融合させる古代のゲートウェイの専門家です。An opportunity to travel with me in Egypt takes you not only into my teachings, 今回私とエジプト旅行をする機会がありますが、これによって皆さんは私の教えの中に深く入り、but the teachings anchored into these power sites, power gateways. しかしその教えはエジプトなので、この強力な遺跡やパワフルなゲートにしっかり定着させながら教えていきます。Ultimately, as a community, you will be traveling in excellence in terms of people who know my work already. また、私のワークをすでに知っている人々ともつながっていくので、ある素晴らしい最高のコミュニティの一員になるという利点もあります。And so, for the first time, we have a community traveling together who have been trained in my work. そして今回初めて私のワークでトレーニングを受けたコミュニティ、つまり集団で一緒に旅をすることになります。And you'll be traveling with me and being trained in the Eye of Ra Mystery School. 私と一緒に旅をしながら、ラーの目のミステリースクールのトレーニングを受けることになります。And we'll have live lectures and initiations, both here at my retreat center and live in the ancient monuments. また、私がエジプトに持っているリトリートセンター、また古代エジプトの遺跡で、ライブで講義をしたり、イニシエーションをしたりしていきます。To have such an in-depth mystery school here in the ancient sites at selected ancient gateways is a premiere in terms of the work that I offer. このように古代遺跡の中で、また選ばれた古代のゲートの中で、深いミステリースクールのワークをしていくということは、私の提供するワークの中でもかなりプレミアなものです。So I'm very excited to hold, for example, the Eye of Ra Mystery School here at the Medina Habu inside my retreat center. 例えば、ここメディネットハブーの私のリトリートセンターの中で、ラーの目のミステリースクールを行うということに、私自身も非常にワクワクしております。The Medina Habu is the royal palace. It is known as the temple of millions of years. メディネットハブーは王宮と呼ばれ、また何百万年も存在する神殿とも呼ばれています。This particular temple complex is also part of the larger city of the sun. またここにある神殿群はもっと大きな太陽の都市の一部でもあります。Where the cult of the Eye of Ra was indeed practiced to the highest of levels. ここでラーの目の教団が最も高いレベルで実践をしていた、そんな場所なんです。And so the mystery school that I hold as a legacy is completely unique, largely secret. で、私が持っているこのミステリースクール、私が過去の遺産として持っているものはユニークなもので、そしてほぼ隠されたものです。And only remembered また記憶の中、私の過去の記憶の中にしかないものです。In terms of the Eye of Ra Mystery School here, you would be trained
in the training gateways of Queen Nefertari, for example. そして例えば、ここ、ラーの目のミステリースクールの中で皆さんは、ネフェルタリ女王の、トレーニングも、のゲートの中でトレーニングを受けることにもなります。And you will spend excess time here in the site of the Medina Habu and in Nefertari's tomb. ここメディテッドハブーの遺跡やネフェルタリー女王のお墓で時間を過ごすことになります。In lectures specific to mystery school. そこでミステリースクールに特化した講義を行います。But even more specific to the nature of your consciousness, what we are being called to today in terms of humanity. そしてさらには今人類のいるこの時代において必要な意識のワークをしていきます。The Eye of Ra belongs to the path of sacred humanity. ラーの目は神聖な人類の道のものです。Belongs to the path of those who seek the eyes of creation to build earth and humanity. 地球と人類を作り出すためにこの目をその目を必要とするもの、目を求める者たちの道です。The journey you will complete is to explore the nature of quantum field, the science of metaphysics, and the science of creation. 皆さんは量子場の科学、またメタフィジクスと、そしてクリエーション、創造のサイエンスを探っていく道のりに出ることになります。And so my role as your teacher and as your guide here in Egypt is to bring ancient Egypt to life. で、私は皆さんの先生として、そしてエジプトのガイドとして、古代エジプトを蘇らせる、生き生きとさせるためにここにいます。To materialize deep sacred experiences, contact experiences where you can see and feel and experience. そしてまた、非常に深い神聖な体験を皆さんにさせたり、また、ちゃんと見えて、感じることのできるようなコンタクト体験も、実現させます。So we're transcending a genre of often illusion or new age, and we're stepping into the very powerful, potent, sacred work that revolutionizes our lives. そして、ともすれば幻想のようになってしまうニューエイジのワークを超えて、人生を革新的に変わるような、強力な、神聖なワークに入っていきます。The Eye of Ra cult not only activates your capability to see, to perceive, to enter into reading individuals, reading humanity, reading the planet. ラーの目の教団のワークは、見る力を活性化させます。またそれだけではなく認識する力や、人々や地球をリーディングする力も、活性化させます。But it also leads us on the tour to deeper questions of our existence, why we are here, who we are. そして、さらには、自分はなぜここにいるのか、私たちは一体誰なのか、そういった、成熟した質問、問いかけもできるように、促してくれます。Because of the nature of my life here, the sites are already primed to my energy. というのは私はここエジプトで暮らしていますから、古代遺跡はすでに私のエネルギーと、合っています、相性がいいです。The gods gift us the rite of passage through ancient Egypt, like no other tours are permitted. そして、他の、どんな、ツアーとも違うところは、このリトリートでは神々が私たちに通過儀礼をしてくれる、からです。You will visit the sites that I remember from my ancient lives, and these sites go live when I visit them.
で、皆さんが、このリトリートで、訪れる遺跡は、私が古代エジプトで、生きていた場所です。なので、私がそこに行くと遺跡が生き生きと蘇るわけです。Largely, the work on the Eye of Ra will take us to the role of the goddess and, of course, the great queens. また、ラーの目は、主に私たちを女神の役割、そして偉大な女王たちの役割へと導いてくれます。Nefertari is one of my incarnations. そしてネフェルターリ、女王ネフェルターリも私の輪廻転生の一つです。When we step into her tomb, we are not visiting history. We are visiting a timeline that gives us profound spiritual experiences. ですから、ネフェルタリーの墓を訪れるってことは、単に過去の歴史を訪れるわけではなく、一つのタイムライン、霊的な体験を授けてくれるタイムラインに入るっていうことになります。And already so many of you have been purified through the work that we do, prepared and initiated through the schools that I offer. そして皆さんのほとんどがすでに私の教えているスクールで浄化を果たし、そしてすでにイニシエーションを受け、準備ができています。Nefertari is a deified queen. She's the most spectacular queen. ネフェルターリーは神格化された女王で、王妃で、最も素晴らしい王妃だとも言えます。The queen who held the magic. 彼女は魔法を携えていた王妃です。Because she held the capability to manifest, materialize Egypt as the greatest civilization on earth at that time. なぜならネフェルタリーは、当時の地球で、最も偉大な文明と、エジプトを作り上げていった人だからです。Her goddess is Hathor herself. そして、ネフェルタリーと、関係のある、女神はハトホル、その人です。So this element of the Torah will be deeply spiritually and intellectually explored within the context of your travel experience. ですから皆さんはこのリトリートで深いところで霊的な、そして知的な探求をしていくことになります。And we're moving into, remember, the deeper spiritual experiences because you will be traveling with me for many days. で、私と何日も旅をしてもらいますので、その結果皆さんはより深いスピリチュアルな体験へと日々、日を追うごとに入っていくでしょう。As a timekeeper and gatekeeper, I will take you into my experiences of ancient Egypt. 私はタイムキーパー、そしてゲートキーパーとして私自身の古代エジプトの体験の中へと、皆さんを連れて行きます。You'll meet the timeline of extraordinary creation stories. なので、とてつもない創世神話のタイムラインにも入っていくでしょう。Traveling even deeper into pre-ancient Egyptian history. そして、古代エジプトの、さらに、その前の歴史へと、古代の歴史へとも入っていきます。To find the power of consciousness within ourselves and to find the power of the gods. そして自分の中に意識のパワーを発見し、神々のパワーを発見するんです。We begin to carry the Eye of Ra in our hearts, our minds, our bodies, our DNA. そして、ラーの目を私たちのハートやマインドや、体や DNA の中に、持つことになります。If you are concerned about what is currently happening on the planet, this tour will also recalibrate your field so that you are protected. また、あなたが今の地球の現状についていろいろ心配をされているんだったら、このリトリートに来ることで、エネルギー場が、再編成され、そして加護を、受けるでしょう、守られるでしょう。So many sites, for example,
when we visit the Valley of the Kings, Tutankhamun's tomb. で、たくさんの遺跡を訪れます。例えば、王家の谷のツタンカーメンの墓にも行きます。My previous lives incarnation trace me back to being the priest that sealed Tutankhamun's tomb. で、そして私の過去世をたどっていくと、ツタンカーメンの墓に封印をした神官だったという過去世もあります。So within the context of my lives in Egypt, I would either incarnate as Pharaoh or incarnate as a high priest. つまり、エジプトのさまざまな過去世の中で、私はファラオとして転生するか、または皇位の神官としてこれまで転生してきました。Indeed, the Valley of the Kings gifts us that incredible experience, spiritual experience of the eternity of our souls. また、王家の谷は魂の永遠性について素晴らしい霊的体験をもたらしてくれます。And the Valley of the Kings is set in the desert. We travel through the valley, the mountains to get to the Valley of the Kings. It's simply spectacular. 王家の谷は砂漠の中にありますから、そこに行くために私たちは山や谷を越えていきます。その旅だけでも非常に素晴らしい景観の良いものです。And the mountains themselves are known as the goddess, the great goddess Hathor. また、その山々も偉大なる女神ハトホルと呼ばれています。So on the West Bank alone, we have multi-ancient sites aligned with temples of eternity, temples of millions of years. ですから、ナイル川の西側の岸だけでも、西岸だけでも、様々な遺跡があります。例えば、永遠性の神殿と関係、つながったものなど。Aligned with the real power, the real sacred power of the goddess. それは、女神の本当の神聖なパワーと関係する神殿たちです。It has literally no connection with anything that is considered goddess in the New Age. それは何百万年も前からあるもので、いわゆるニューエイジの女神とは全く関係のないものです。Because as we immerse in real initiation, the presence of the goddess magnifies our capabilities to magnetize the elements to us so our world changes. っていうのは本当のイニシエーションのエネルギーの中にいたら、女神がそばにいて、そして私たちのいろんな能力を増幅させてくれます。また、エレメントも増幅するので、世界との関係が変わってきます。So here you are immersed in the blessings of my work and the blessings of the gods and the goddesses, the true creation story, your truest destiny. ですから、そこに来ることで皆さんは、まず私のワークの祝福を受け、また神々や女神の祝福を受けるでしょう。それを本当の意味での、そして本当の意味での創世神話、クリエーションストーリーの中にいることができます。You will travel into and through Karnak Temple, which is the largest religious ancient site in the world. また、世界最大の宗教的な遺跡である、世界最大の遺跡である、カルナック神殿の中も旅していくことになります。I live in the biggest museum in the world in Luxor. そして私はルクソールで最も大きな博物館の中に住んでいるようなものです。Just visiting one site is mind-blowing. たった一つの古代遺跡に行くだけでも、本当にびっくりするような、体験をします。It is, of course, a bucket list experience. 人生でやっておきたいリストに入れるような体験ですね、これは。There's no doubt
in terms of spiritual experience, it is not only scientific, it is not only a full record of knowledge. そしてもちろん、スピリチュアルな体験もします。なぜなら、その遺跡、これは、遺跡は科学的、であるばかりではなく、であるばかりか、そこに完全な知識が、記録されているからです。The architect is extraordinary, and that architecture is a mirror of what our consciousness is and what we can be as human beings on the planet. そしてまた、建築も素晴らしいものですが、この素晴らしい古代の建築は私たちの意識を、反映しています。また、人間としての可能性も反映しています。Karnak Temple, for example, will introduce you to the goddess Sekhmet. また、カルナック神殿に行くと、女神セクメトに紹介されるでしょう。And in special ceremony, initiation, and blessings, she will gift you unique teachings on the day that we visit. また、私たちがカルナック神殿に行く日は、セクメトが特別な教えを授け、また特別なセレモニーとイニシエーションと祝福を与えてくれます。And what we have here is extraordinary time at the site, because of course the teams that work at the site are part of my community. We know them. でその遺跡では、素晴らしい、類まれな時間が過ごせるはずです。なぜなら、そこにいるチームは私の、顔見知りの私のコミュニティの一員だからです。And everything that we enter into at sacred sites is sacred work. そして神聖な遺跡に入って行われるワークは常に神聖なワークとなります。So this is one of the reasons why this tour is being offered to the serious and dedicated students. ですから今回のリトリートは真剣な、そして献身的な生徒さんのためのものです。You can have a travel experience. You can have a mediocre spiritual retreat here with someone who doesn't know Egypt as I do. 例えば普通に旅行でこういった場所に行くこともできます。また私ほどエジプトを知らないスピリチュアルなツアー、平凡なスピリチュアルツアーに参加することも可能です。I believe ancient Egypt deserves incredible respect, and I believe you, as someone who is interested in ancient Egypt, deserves the best possible travel and spiritual experience. しかし古代エジプトは本当に尊重すべきものです。そしてまた古代エジプトに興味を持っているあなたもやはりですね、素晴らしいスピリチュアルな体験、そして最高の旅をすべきだと、それに値すると私は思います。My purpose and destiny is to serve your evolution and your awakening. 私はあなたの進化、そして目覚めを助けるため、サポートするためにいると思っています。それが自分の目的であり、運命だと思っています。I have extraordinary knowledge of the pyramids field also. また私はピラミッド場に関しても広範囲な知識を持っています。And so in the Great Pyramid, I was also a steward, a high priest of the Great Pyramid. で私はギザのグレートピラミッドの番人、あるいは神官もかつて務めていました。And an extremely scientific, mystical project on the evolution of humanity. そこで私は人類の進化に関する非常に科学的で、そして神秘的なプロジェクトに携わっていました。When you travel with me to the Great Pyramid, for example, this is a profound metaphysical immersion experience.
そして私とグレートピラミッドに行くことで、あなたは本当に深淵な、メタフィジカルな、つまり物質を超えた体験をするでしょう。Each one of you traveling closely with me, I will identify what needs to be recalibrated, reset, purified, and assist you on that spiritual journey. また私と一緒に旅をすることで、あなたのどこを再編成すべきか、何を浄化すべきか、私の方で助言しながら、スピリチュアルなサポートもしていきます。Of course, you can visit Egypt, but it will not give you the level of mentorship and training and initiation that we can offer in terms of my expertise and our travel expertise. もちろん、普通にエジプトに観光に行くこともできますが、でも、私のレベルの知識や、あるいは、メンターシップ、そして私の、この、旅の経験、のもとに行うエジプトツアーは、エジプトリトリートは他にないと思います。I will do everything in my power to endeavor to activate you as the best possible version of yourself. そして、あなたが最高のバージョンの自分になれるように、全力を尽くして、サポートいたします。And within the context of training, ethically train you so that you can graduate to assist in service to humanity and in building the solutions that humanity and Earth needs during these immense times of need. そしてまた、そこで、皆さんのこともトレーニングしますから、そして、これを卒業することで皆さんは、人類に貢献できるようになる。また今の、人類と地球にとって必要な解決法を、見出せるようになるでしょう。それが本当に今必要とされている時代ですから。And I often invite Japanese clients to bring sacred waters from Japan so that we are initiating greater collective healing. また、より大きな集合的なヒーリング、人類全体を癒すために、日本から訪れる方には、日本の聖なるお水を持ってくるようにとよくお願いしています。Telalamana obviously brings an incredible and magnificent visit to the capital that Akhenaten created. また、テルエル・アマルナっていう場所は、かつてイクナートンが作り出した、当時の首都です。ですから、そこに行くのもきっと素晴らしい体験となるでしょう。Both Nefertari and Akhenaten, Nefertiti and Akhenaten, they represent the ultimate archetypes of Osiris and Isis. そして、イクナートン王と、その女王ネフェルティティは、このオシリスとイシスを体現するような究極のアーキタイプとされてきました。Mana brings both questions and vast metaphysical, spiritual potential. また、この2つが合一することで、素晴らしいスピリチュアルなポテンシャルが生まれ、またいろんな質問も問いかけも生まれてきます。And as we currently are understanding more, we also understand that Tutankhamun's collection largely belongs to that great queen Nefertiti. アマルナという場所が、素晴らしい可能性を持っているということですね。そしていろんな疑問を、生み出す、元にもなります。アマルナという場所について、人類がもっと理解を深めれば、ツタンカーメンのお墓のいろんな持ち物は、最終的には、女王ネフェルティティのものだったということが、判明するでしょう。And Tutankhamun's collection aside is absolutely extraordinary. そして、ツタンカーメンのお墓のコレクション、それ自体でも、それだけでも本当に素晴らしいコレクションです。What all of the sites have in common are these threads of a greater civilization that predates even ancient Egypt. そして、どの遺跡にも一つの共通点があります。それは古代エジプトからよりもさらに昔にあった
より大きな文明の存在を示唆しています。These are threads of a forgotten history. These are threads of your own forgotten consciousness. それは忘れられた歴史の一部であり、またあなた自身の意識の忘れられた意識の一部でもあります。If you are drawn to travel with me now, you would have traveled with me too in ancient times. もし今回私と旅をすることになったら、あなたは私と古代エジプトでも一緒に旅をしたっていうことになるでしょう。And largely, the work that I delivered in the pyramids field was based on pure evolutionary timelines, sacred evolutionary timelines for humanity. 私がギザのピラミッドで過去にどんなワークをしていたかって言ったら、人類のための純粋な進化のタイムラインを作り、また神聖なタイムラインを作っていたんです。それが私がギザでやっていたことです。These codes must be switched on again. もう一回この古代のコードをスイッチオンすべきです。So we're transcending the matrix, we're transcending the illusion that we get caught up in. そうすればマトリックスを超えて、また私たちが囚われるこの幻のような幻想のような世界を超えていくことができます。So we can really engage with our consciousness as the greatest aid and technology in terms of changing our own world. そうすれば、意識を、本当の意味で意識が使えるようになります。意識こそがこの世界を変えるための、最も、偉大な、テクノロジーであり、助けです、支えです。So ancient Egypt brings in every thread element of my work as a legacy and a foundation for consciousness and evolution and service. ですから古代エジプトは私の過去の遺産のすべてをの集大成だと言えます。意識の進化と奉仕するためのすべての要素がそこに入っています。Of course, yeah. One more thing, of course, we're all drawn to power sites. もちろん誰しもパワースポットや聖地に惹かれるものです。These power sites have built into them universal laws. These are more than power sites, they're stargates. しかし、エジプトの古代の遺跡は単なるパワースポットだけではなく、宇宙の法則が刻み込まれたスターゲートと言えます。And with me, because I am a gatekeeper and timekeeper, you are permitted entry. そして私はゲートキーパー、そしてタイムキーパーであるからこそ、私と一緒に来ることで、あなたも参入を、そこに入ることを許されます。Contact is a key purpose in accelerating our awakening. 私たちの目覚め、覚醒を加速させる鍵の一つがコンタクトです。When we visited the Valley of the Queens and Nefertari's tomb just a few weeks ago with a group, 私はほんの数週間前、あるグループを連れて、王妃の谷のネフェルタリの墓に行きました。When I emerged from the tomb, the valley was filled with light. そのお墓から出てきたら、その谷が光でいっぱいになっていました。And I started to take photographs because I knew we were surrounded by the gods. 私たちは神々に取り囲まれていると分かったので、私はすぐさま写真を撮り始めました。And it was a sacred experience. それは非常に神聖な体験でした。When the gods came and the gods were photographed. 神々が現れ、そして神々を写真に撮ったということです。These are not illusions or projections or hopeful dreams. これは決して幻想や機能性や希望的観測ではありません。The real experience, the real journey with Egypt will profoundly revolutionize your life and what you are capable of creating.
ですから、これは非常に、こうした体験は、素晴らしいもので、またエジプトへの旅は、あなたの人生を革新的に変えるでしょう。またあなたの、具現化能力、作り出す能力を、変えていくでしょありがとうございます。う。Okay, thank you. はい。では、次にですね、トレイシー・アッシュさんのアシスタントでもあるアグリさんからですね、今までトレイシーさんのエジプトツアーに、何回も同行されておりまして、今回の SJ での2024年のエジプトリトリートの方も、アグリさんが同行されますので、実際にエジプトリトリートに行って、どういった体験をされたかなど、簡単にシェアの方、お願いできますでしょうか。Okay, so Agri is going to share. じゃあ、アグリさん、英訳も入れますので、ちょっと切りながらお願いします。はい、よろしくお願いします。Hello? はい。こんばんは、皆さん。ご参加いただいてありがとうございます。Good evening. Thank you for coming. ほとんどの方、セミナーでお会いしたことがあると思うんですけど、トレシー・アッシュのサポートの土屋ぐりと申します。I know most of you know me, but I am Agri Tsuchiya. And I'm with Tracy, supporting Tracy Ash. 6年ほどトレーシーをサポートさせていただく中で、何度かエジプトツアーに参加したり、スタッフとしても同行させていただいてますので、少し私の体験をお話しさせていただきたいと思います。I've been supporting Tracy for 6 years, so I've been to some of the retreats in Egypt, so I will share my experiences there. エジプトツアーに興味を持ってくださっている方の中には、今までのセミナーとかセッションで、セミナー会場とかオンラインであっても、全く次元の違うエネルギーが降りてくるのを感じてくださった方も多いと思います。でも、エジプトでの体験っていうのはもちろん、ずっとリアルでパワフルな体験になります。I'm sure that a lot of you has experienced Tracy's energy in the seminars, both in online and in person, and felt this really wonderful interdimensional energy. But the tours in Egypt are so much greater than even that. 例えばさっきトレイシーも説明していたんですけど、今回のツアーで行くネフェルタリのお墓で、トレイシーを通してリアルにネフェルタリのスピリットが本当に語りかけてくるような、本当に彼女の存在とか光が本当に手に取るように感じられるような体験になります。For example, Tracy mentioned going to Nefertari's tomb, and when I went there, I could really feel the spirit of Nefertari coming through Tracy, talking to us, and I could feel her presence, her light. あと、カルナック神殿も今回行かれると思うんですけど、トレイシーのコネで知り合いの監視員さんが協力してくれて、特別に入れるセクメトの像の、部屋があって、ここでセクメトを下ろしたトレイシーが本当にセクメトそのものみたいになります。And she also mentioned Karnak temple, and one of her acquaintances or friends will let us into the Sekhmet's room chamber. And one time Tracy really channeled Sekhmet and became Sekhmet herself. もちろんその時その時のメンバーとかタイミングで降りてくる教えは全然違うんですけれども、セクメトは進化の法則に逆らうものとか、逆らう、邪魔するものには結構容赦なく厳しい面と、本当のライトワーカーたちを守る、本当にパワフルな母性の両方のエネルギーを持っている女神なんですけど、まさにその両方を体現するような感じで、メンバーの課題をビシビシ指摘しつつも、すごく大きな女神の母なるエネルギーで背中を押してくれるような感じです。And well, of course, it depends on the group, but the Sekhmet teachings are a lot of it is about evolution, and whoever is not cooperating with the evolution, Sekhmet will be very strict and harsh with them. But also, there's a motherly aspect to Sekhmet who protects all light workers.
So you can experience both sides of Sekhmet. And like I said, she also has a really motherly, supportive, nurturing energy too. なので、本当に変容を求めている方、ご自分の中で進化の障害になっているものを一度壊して先に進むためには、本当に貴重な機会になると思います。And Sekhmet will also point out whatever challenges they have. So if you really want to transform or you want to overcome your blocks and evolve, this going to Karnak temple would be a great opportunity to do that. で、もちろんカルナックやセクメトの間だけではなくて、いろいろな場所で、これが真実なんだっていう懐かしいような、何世も生きる中ですごく深くに葬ってきてしまった真実が自分の中でこう解き放たれていくような体験で、涙を流される方も、号泣される方もたくさんいらっしゃいます。And of course, we also go to many other different sites. And as you visit the sites, you start remembering this is the truth, or this is the truth that I have buried for so many lifetimes. But so there's a familiarity, a remembering, and a lot of people cry out and start crying when they have that experience. 最初にトレイシーが説明していた今の時代に必要な意識、神聖な意識状態というものを実際に最高の形でリアルに体験できる、思い出せるということなんです。So you can really experience and remember the sacred consciousness that Tracy said, which is so necessary to our times. And so this retreat is a great opportunity to remember that. あと、エジプトでは本当に素晴らしいコンタクト体験も起きて、先月のツアーで、素晴らしいコンタクトも起きたんですけど、今の時代の私たちを導いてくれる存在たちと、実際にこうコミュニケーションするような体験ができて、私自身もこのワークのガイドに対する信頼もさらに増しましたし、つながりも強くなったように思います。And like Tracy said, there is a lot of contact going on during the retreats. And I also experienced a wonderful contact last month. And I could feel the guides that are guiding humanity right now. And I had communication with them. And so because of that, I trust the guides so much more. And I think I have a deeper connection with the guides because of this. そういう本物の神聖な体験を重ねるっていうことは、エジプトツアー後も人生は続いていくわけなんですけど、人間として生きる日々の中でとても大きな心の支えになりますし、本当に宝物のような体験になると思います。So we will have repeating sacred experiences when you are in Egypt. And when you come back to Japan, of course, you need to live your life, but the experiences will support you as you go on in life, and they would be like a treasure that you cherish all your life. なので、とにかく実際に行くっていうことがとても大事だと思うんですね。セミナールームとかオンラインでは決してできない体験ができて、いろんな深い記憶が蘇ってきたりとか、自分は本当は誰なのかとか、どんな人たちと一緒にいるべきなのかとか、そういうご自分の魂の目的とか、ビジョンと関わるインスピレーションもいろいろ受け取られると思います。So I think the point is you need to go there instead of just going to online seminars or classes. And going is the point because you will have so much deep memory coming up, and you know who you are or who you should be, and even remembering your purpose or your soul vision. すでにセミナーとかセッションの中でそういう情報を受け取られたり、垣間見られている方もさらに濃い体験をされると思うんですね。なので、この後 SG さんが他のツアーとは違う点を説明してくれると思うんですけど、まず何より大事な点はトレイシーと一緒に行くっていうことですね、やっぱり。Of course, if you have had some glimpses of those inspirations in seminars, you will have an even deeper experience of those inspiration glimpses during the retreat. And so Tracy is going to tell you, this SJ staff is going to tell you the difference between this retreat and the other tours. But I think the main point is to go with Tracy and be with her in Egypt. That's the main point. 先ほどもトレイシー自身も言ってましたけど、単にエジプトに行けばいいっていうことではなくて、エジプトっていうゲートの役割を完全に理解していて、
その力を操れる、フルに発動させられる人と一緒に生きるっていう、またとない機会、チャンスなので、ぜひ皆様もご検討いただけたらと思います。And as Tracy herself said, it's not just about going to Egypt, but going with her who really understands the gates and who can really support you. And so this is a great opportunity to do so. ありがとうございます。あきさん、はい、ありがとうございます。ありがとうございました。はい、それではですね、この次に、その SJ だから、皆さんに提供できるトレイシーさんの、リトリートについては最後にご紹介をさせていただこうと思っておりまして、皆さんの方で、このエジプトのリトリートツアーについて、今までこの、説明を聞いて何かご質問とかある方いらっしゃったら、手を挙げてでも、チャット上でも構いませんので、何かございますか？このトレイシーさんの。Before SJ explain about the retreat, we will first do the Q&A, so we are asking the people to ask questions. はい、では、音声で聞いた方がすぐに答えていただけるので、もちろん音声でも大丈夫です。ご自分でミュートを外して喋ってください。そしてチャットももちろん OK です。はい、何かありますでしょうか？すいません、質問いいですか？はい、どうぞ。いろいろ現実的な問題があっていけるかどうかはちょっとわからないんですけれど、一つ、一番の悩みが、ちっちゃい子供がいるので、9日間置いていくことが難しくて、このツアーでもベビーシッターとかって利用できるんでしょうか？ The first お願いし question ます。is, this is there are some really realistic questions, and I'm not sure if I can go. But my biggest concern is that I have a small child, and because it's a 9-day tour, I don't think I can leave him behind. And for example, are there babysitters available during the tour? You know what? Yes, we can organize with some of our team if necessary. そうですね。もし必要だったら、うちのチームの中で、ベビーシッターアレンジすることができます。Thank you. You're welcome. ありがとうございます。はい、他にどんなことも大丈夫です。懸念や責についてもっと詳しくてもいいし。すいません、質問なんですけども、はい、どうぞ。1月、2月は日本は真冬なんですが、エジプトの気温とかはどういう感じなんでしょうか？教えていただけますか？ So February is like midwinter in Japan, and how is the weather like in Egypt at this time, end of January to February? It truly is the best time to visit. 実はこの1月2月が一番いい気候ですね、エジプトを訪れるには。So winter is mild here. So maybe reaches maybe 70 at the highest. 70 Fahrenheit or 17? Yeah. はい、こちらのエジプトの冬は非常に穏やかで、70. So it's around 70. So it's say between 60 and 70. So sort of early 20s degrees. 華氏60度、70度ですから、摂氏だったらだいたい20度前半ぐらいな感じの気温です。So you can experience the sights at any time of the day, which means that the tour can be really comfortable. つまり、日中何時でも遺跡を訪れるので、すごくやりやすいと思います。So we selected that time especially so that your experience of Egypt would be the most comfortable.
最も快適なエジプト旅行をしていただくために、この時期を選んでいます。Also, the sky or the skies are extremely clear at that time, so the contact will be extraordinary. また、この時期は本当に空がすっきり晴れてますので、素晴らしいコンタクト体験も期待できます。And we've got super comfortable hotels, so you're nice and warm. You have AC if you want to select it. Yeah, all of the very practical points have been carefully designed within the tour, so your travel and spiritual experience is the best. そして、最高の旅行、そして最高のスピリチュアル体験をしていただくために、ホテルも快適なものを用意しています。なので寒かったらあったかくできるし、もちろん空調使いたい方は使うことができます。So for example, because we know all of our partnership hotels, usually the rooms are upgraded so that you have an even better experience. そして、他のホテルともパートナーシップを組んでますので、アップグレードをして、さらに快適な、時間を過ごしていただけるように配慮しています。But what you'll experience at this time is Egypt at its best. I mean, it's the best time to visit in winter. エジプトは冬が一番、訪れるのは、良いので、その時期に、この、リトリートを企画しました。ありがとうございました。Thank you. You're welcome. はい。他にありますでしょうか。いいですか？はい、どうぞ。はい。集合場所現地になるのか、日本から行くのかわからないんですが、それによってもあると思いますが、このツアー以外に全泊後泊を個人で取ることはできますか？はい、the first part of the question is, do we all assemble in Egypt or do we all start from Japan? And can I extend the tour myself so that I can come a little bit earlier or stay a little bit more after the tour? Is that possible? I think that is a possibility. I'll confirm that with SJ. SJ are also working hard at moving everyone together on the flights so the experience is as a group. Is that correct? Hide? Yes. これは SJ さんとも相談しますが、グループで素晴らしい体験を最初からできるようになるべく同じフライトで行けるように、今、アレンジしているところです。So if you choose to obviously book your own flights, you'll have that option to extend. でも、もちろんご自分で飛行機をブッキングするんだったら、伸ばすことは可能です。はい、わかりました。あと、一つ、二つ、今、いろいろと行く場所について説明ありましたけど、今回、アブ・シンベル宮殿かなの方には行く予定はない、名前が上がってないからないということでしょうか。So you've mentioned a couple of sites today, but I didn't, did you mention, is Abu Simbel temple included? Because I'm interested in it or not? Let me check with, it's an interesting site, however, Hide, we don't have it on our list of sites. 確かにアブ・シンベルは、非常に興味深い遺跡ですが、今回のリストには入ってないですよね、ヒデさん。はい、入ってないです。今回の、ウェブの方で紹介しているところには、アブシンデルの方は入っておりません。No, it's not included. Okay, I'll explain why. じゃあ理由を説明します。ありがとうございます。Okay, I'll explain why you want to go there because it's mainstream. あなたがそこに行きたいのは、まずはメインストリームの神殿だからです。And I'll give you all the reasons why you don't actually need to go to Abu Simbel. Abu Simbel is a temple that is and has been moved. It's not in its original gateway. It's problematic. 行かなくていい理由もいっぱいあります。例えばアブシンベルは一回移動されているんですね。
ですから、そういう意味では、その、ゲートが、so it's not a gate. It's not a gate. はい、ゲートではないと、ゲートウェイではないと。And it has been moved, which is obviously a metaphysical, spiritual challenge. はい、移動されているので、メタフィジカルな意味でもスピリチュアルな意味でも、これは、一つの、問題です。チャレンジです。I do produce tours that focus on Luxor, Aswan, and Abu Simbel and other ancient sites. But in terms of the logistics of 9 days, I've chosen the best sites in homage to Nefertari and Ramesses the Great. 私は、他の、ツアーでは、例えばルクソーリア、アスワンや、アブシンベルに行くツアーも自分では組んでいますが、でも今回9日間なので、時間が比較的短いので、その中でも、最も重要なものを絞ってて、今回は、ネフェルターリ、そして、ラムセス、偉大なラムセス王という王様ですね。この2つに、のオマージュとしてのツアーになります。この2人へのオマージュとして。Wasit or Thebes or Luxor is the home of Nefertari and Ramesses the Great. テーペやルクソールはネフェルターリと、そして、ラムセスザ・グレートの、故郷でした。Her power is profound in the mountain itself. 彼女のパワーはもう山そのものに体現されているほどのパワーです。And her magic is here. そして彼女の魔法はここにあります。In the most ancient gateway of the creation story, which is the source of her magic. そして彼女は創世神話の最も強力なゲートの中にいて、そしてその場所こそがネフェルタリーの魔法の源です。ここでラムセス、偉大なラムセスとラムセス2世のことです。Abu Simbel is simply a boundary temple. バウンダリー。アブシンベルはバウンダリーとしての神殿、境界線としての神殿に過ぎません。The real power is here. 本当のパワーはここにあります。私がいるところですね。And is written. それは刻み込まれています。Excuse me. Take your time. Thank you. The secrets don't want to be told. 今、なんか秘密を語るなって私言われてるんでしょうか。You have to be with me. はい、そして私と一緒にいなきゃいけません。We have a little dust here. 今ちょっと埃が入ったようです。The secrets are protected. 秘密、さまざまな秘密は守られています。Even I have a ceiling on what I share. 私でさえ、私が言えることに限界があるようです。And I am a keeper of a lot. 私が言っていいことに限界があります。でも私はたくさんのものを、たくさんのことを守っている番人です。キーパーです。If, for example, you believe that Egypt is divided into chakra points, 7 chakra points, this is not so too. 例えば、エジプトという土地が7つのチャクラに分けられていると考えている人がいますが、これも真実ではありません。The New Age myth has created it. I am in Upper Egypt. これはニューエイジの神話で作られたものです。私は今、上部エジプトにいます。上の方のエジプト。Lower Egypt is the pyramids field in Alexandria. そして、下部のローアエジプトの方は、アレキサンドルにあるピラミッド場のことです。The network of stargates and ancient sites are not built on Earth chakra points.
この遺跡、さまざまな遺跡やスターゲートのネットワークは、決してチャクラポイントの上に作られたものじゃありません。The power is here. It's built into Waset, the female one. This is Luxor. パワーはここ、ワセット、つまり女性的であるルクソールにあります。And the other capital is, of course, Memphis. そしてエジプトのもう一つの首都はメンフィスです。These are the critical ancient sites. なので、今言った場所こそが非常に大事な古代遺跡です。And we have certainly some primary ancient sites outside of this. However, Amble's symbol is not as important, say, for example, as Abydos. 他にもですね、基本的な古代遺跡は存在しますが、でもアブシンベルは、例えばアビドスのような場所ほど重要ではありません。If you're interested in Egypt, you will not be visiting it one time. エジプトに興味がある人なら、一回も訪れないでしょう。I live here and I have not seen every ancient site. 私もここに住んでるけど、住んでますが、すべての古代遺跡を見たわけじゃありません。And as a tour producer, I'm very well sought after in this field. I mean, prominent teachers come and ask me to write their content, produce their tours. 私はツアーの企画者としてかなり人気があります。割と有名な先生方がよく自分のツアーを企画してくれ、コンテンツを考えてくれと頼みに来ます。Because what I have is the knowledge to create a tour that is stunning. 私は基礎的な知識があるので、素晴らしいツアーを作ることができます。Based on the sites that I know are critical to a group of your nature. で、皆さんのようなグループにとって、どんな遺跡が不可欠か分かっています。And purpose. I mean, I'm a specialist in the field. でまた皆さんの目的に沿った遺跡が分かります。この分野のスペシャリストですから。I would never want to take you to Abu Simbel if I wasn't placing Aswan in that context, and that is at least a 5-day tour. アブシンベルに行くんだったら私は必ずアスワンも含めます。でもそうしたら、この2つだけで5日間のツアーとなってしまいます。And this is what I really wish to revolutionize in travel in Egypt is ticking boxes as regards to a travel experience in Egypt. ここが、従来のエジプト旅行で私がいつも変えたいと思っているところです。エジプトでここ行った、あっち行ったと言って、どんどんチェックマークを入れるという言い方ではなく、You're experiencing a very intelligent training initiation structure within an extremely intelligent and conscious structure of travel that respects the ancient sites like the goddess commands. 女神が指示しているように、ちゃんと古代遺跡を尊重するような特定の方法、枠組みが必要です。というのは、これはある種の知性を持ったトレーニングであり、イニシエーションであり、型ですね、枠組みです。なので、そのように扱うべきです。ありがとうございます。Absolute. Yeah, thank you. 女神は絶対的です。While they're doing that, just give them a little bit of back history on my work in Egypt. I've been producing tours since 2010 here, usually up to around 9 tours a year. So I've got extensive experience. はい、では、書いている間にですね、こちらの方、私のエジプトのワークについて少し説明をしてみます。
2010年から私はこうしたエジプトツアーを企画していますが、大体年に9回ぐらい行っています。Many organizations and teachers now ask me to lead tours, retreats with their projects in mind. 今は多くの先生や団体にリトリートを企画して、そしてリードしてくれと言われています。The level of the work is so extraordinary here. It takes us on extraordinary journeys of truly exposing, absolutely, because of the power of the goddess, what is and what is not real. そして、エジプトのワークのレベルは非常に高くなるので、女神のパワーによって何が本物で何が本物でないかというものがよく旅の間に開示されます。And when your heart is pure, Egypt gives you so much. ハートのもしあなたのハートが純粋であれば、エジプトは本当にたくさんのことをあなたにもたらしてくれるでしょう。And that is the reason for coming to Egypt. それこそがエジプトに来る理由です。It's not to take only photographs of yourself in temples. 神殿にいる自分の写真を写すだけが目標ではありません。It's to discover who you truly are. 本当の自分を発見することが目的です。And change the lives of others, people around you, your families, your communities. そして周りの人々、家族やコミュニティの人生を変えていくんです。And when you step inside my world here, you're stepping into my community, my way of life. そして、エジプトの私の世界に入ってくるということは、私のコミュニティ、私の生き方、ライフスタイルに入ってくるということです。It's real Egypt, not tourist Egypt. それは観光地としてのエジプトではなく、本当のエジプトです。この説明を聞いて、トレイシーさん、このチームと一緒にエジプトに行きたい気持ちが増してきました。There's a sharing in the chat box. So I really feel motivated to go to Egypt with Tracy and this team after I heard the lecture today. You know what I feel? I mean, the team and Sayaka translating and having the first Japanese company I ever worked for and having amazing SJ team is going to create an amazing, incredible tour because we all know each other and respect each other so much. そうですね。私のチーム、そして今回通訳のさやかさんも来れます。そして SJ は私が日本に来て初めて仕事をさせていただいた会社です。なのでお互いよく知っています。そんなですね、お互い気心の知れたチームと行くということで、本当に素晴らしいツアーになることを私は確信しています。And of course, Sayaka was my first translator too. はい、さやかさんは私が日本に初めて来た時の通訳でもあります。Yes. And we always work together so fluidly. I don't know what's going to happen when we're working together in Egypt. It will just be magic. いつも非常にスムーズに一緒に働くことができますので、エジプトに行ったら本当にマジカルなことが起きるんじゃないかと思っております。I mean, Yes. you'll be getting the best in terms of translation of my teachings, whether you're being trained or initiated or immersing in the historical experience. トレーニングを受けているときも、イニシエーションを受けているときも、あるいは歴史を体験しているときも、最高の通訳のもとで教えを受けられると思います。But to have the team support is really special. ですから、その通りですね。このチームのサポートを受けてできるというのが本当に特別なことです。So there's so much support and also from my team too. So, I mean, we're going to be looking at a really large percentage of staff in terms of the numbers of each student as well. また、私自身のチームを来てサポートしてくれますので、生徒さんに対するスタッフの数もかなり多くなると思います。
And we usually have security staff allocated to us as well. So we have our own security team too, if you're concerned about safety, etc. また、エジプトでの安全等について懸念がある方に申し上げますが、うちのセキュリティチームもおります。ちゃんと私たちを警備したり守ってくれるスタッフもおりますので、ご安心ください。And then obviously at the sites, because we know the directors, we work very closely with them all year round, we can have very special conversations with the directors about ancient history. It's just incredible. また、遺跡の所長などとも非常に親密な関係にあります。一年中交流し合っていますので、そこに行ってですね、古代の歴史について、本当に特別なお話をしていただけると思います。この遺跡の所長から。And in terms of food, we are totally dedicated to sharing what Egyptian food really is. And so you immerse in my love of food as well. また、食事ですが、本当のエジプト料理を皆さんに伝えて共有していきたいと思っていますので、私のグルメな食事を皆さんにも体験してもらいます。And again, it just enriches the whole travel experience because again, we know what to share with you so that you can come to life in Egypt. 食事なども、食事がしっかりすることで全体的な体験も非常に豊かになります。なので皆さんがエジプトに来て何が快適か私たちは分かっているので、そこをサポートしていきます。I don't want to share Egypt in a conventional tourism way. I want to share the magic of it. 既存のツーリストのような観光地のようなエジプトを紹介するのではなく、エジプトの魔法を皆さんと共有したいと思っています。Because ancient Egypt deserves to not just be a handful of tourist sites that are listed for the mainstream. 古代エジプトっていうのは、メインストリームの人のためにピックアップした一つかみの古代遺跡であってはならない、それ以上の価値があると私は思っています。Unfortunately, one of the reasons why Abu's symbol is listed is because it is such a big journey to get to. ただ、アブシンベルがいろんなリストに入っているのは、そこに行くまでがかなり長旅になるからですね。大きな旅になるからです。And if you want to experience Ramesses the Great, you go to the Ramesseum, you go to the astonishing Nefertari Merit Mut. そしてラムセス2世を体験したいんだったら、ネフェルタリも体験すべきですね。ネフェタリマリットムート。Yes. はい、ネフェタリマリットムートという別名ですね。それも体験すべきです。女王も体験すべきです。And we walk in footsteps of the kings and queens because this is where I live. で、私が住んでいるここでは、王や女王たちの足跡の上で生きていると言えます。So these points are really important. I love it that we've created a Zoom session to just highlight the little magical points that are necessary in a real travel experience of Egypt. 今回このようなズームセミナーを開催して本当に良かったと思います。エジプトで本当の旅をするためには何が必要か、マジカルなことについてもいくつかハイライトして皆さんに教えていきました。今回紹介していきました。では、今日は終了させていただきたいと思います。本当にありがとうございました。Thank you all so much. ありがとうございました。最後、ミュートの方外しても大丈夫ですのでね。ありがとうございました。Thank you, Tracy. Good night. Thank you so ありがとう much. ございました。バイバイ。ありがとうございました。ありがとうございます。